Jodio Agartala o chini borok rok manwi phalnani jaga rijiya hinkhe norok bo je ADC elaka o tongnai rok ma rwkhlaijaknai wansa rok haramjada rok. Ani video katalo jotono lamsogo, jotono sari kaham, kai taisa norok bai kok thai thani salaima ma phaikha, kok koma se takhuk khoroksa bo college o rang rina bagwi, college fees rina bagwi, rang kayani bagwi bo thaichuk phalnani hinwi Agartala thaichuk phalmani. Omo se chini Tiprasa bomokhang nungwi borok jaga riya, wansa rok jaga riya, bono rukhlaio, butoi toktoi khaio. Bo aswk kosto khe bo college o porinani, college o rang rinani kaya wngwi thaichuk kisa phalnani hinwi Agartala thaichuk phalmani se. Omo se wansa rok bono jaga riya, bono bunani toknani khaio. Jodi Agartala chini Tiprasa rok jaga rok maya hinkhe jaga rijakya, manwi phalnani jaga rijakya hinkhe chwngbo je ADC elaka o borokno ma rwkhlainai, je jaga ADC elaka borok business kotor kotor khai tongphaio borok. Jodio chini borokno jaga riya, Agartala jaga riya hinkhe norokno bo rwkhlainai je ADC elaka o business khai tongnai rokno. Obono chwng joto pal baksa khe khorang ma tisa lainai o takhukni bagwi. Miya social media ni bisingtwi nukha je khoroksa chini takhuk Holy Cross o porinai, bo Holy Cross College o poriwi tongo. Bo bini college ni fee chukya wngwi bo thaisuk dugan, thaisuk dugan rimani. O kok no kisa sana hinwi phaimani. Kok khaimo se chini Tiprasa rok kwbangma jaga to abo khlaijagwi tongo. Je dugan rinai rok. Lekchomni bo amo haino khlaijago. Tabuk Abhoynogoro bo khlaijak kha, Nondonogoro bo khlaijak kha. Abo to kwtal kok ya. Je miya, miya je social media ni bisingtwi je khoroksa takhuk je bini college fee chukya hinwi bo khoroksa thaisuk bebsa ba thaisuk phalnani aro bo thaisuk hajira hisabe phalwi bo bini college ni fee bo collection khlaiwi rimani amtwi hai gotona. Bo thaisuk dugani bo Holy Cross, sorry, Don Bosco ni school ni bwskango je ah jaga kaisa godown tongo, o godown ni bwskango bo dugan rio. Hinkhe bo dugan rimani no kebengwi ah jaga ni je Tiprasa ya non Tiprasa bukung bara ya bukung kolok rok bono aro kasumani o kok. Khwnai belai khe jolikha. Thaisingo no ang o takhuk chini mwnai bai kok sai phaio. Bo tini dugan riri hin sungmani bo tini dugan riya. Mal paijak hin sapo bini owner bena jini je bono thaisuk supply rinai. Khe tini chwng thangnani tongmani bini dugano thangwi kaham hamya teibo kaham khe buji naina hinmani, kintu bo tini phailiya. Kok khai mosi Agartala sohor kemni buphani sompoti hai si. Je rokom Agartala o wansa thuruksa jotono dugan rimano, Tiprasa rok bo dugan rimano hai si. Jodi naikha khai Agartala ki kebni buphani sompoti diba? Kebo khoroksa Agartala ni malik diba? A jaga sudu wansa rok simi dugan rimanai, Tiprasa rok khai dugan rimaya. Abo khai bo jaga rule and regulation tongkha ba? Ang to nukjakya. Kok khai mose main kok khai chini Tiprasa no borok chajakya, Tiprasa no Agartala o jaga rina naiya, Tiprasa no Agartala o business khainani sep riya, abo se hai si bongni naharmung ba boni intention. Ang sana muchungma khai mose Agartala kemni buphani sompoti ya, jodi Agartala ni wansa rok jodi abo haino chini Tiprasa no khlai tongkha khai, Agartala ni phataro je ADC area o je chini ADC area o je non Tiprasa je dugan rinai rok, je business khainai rok, je baniya khainai rok, bongno bo chwng abo hai khe sujuk riya khainai si. Ma khlainai chwng, chwng joto khorok ma tisanai. ADC area thangkhai nwng business khlai tongmano, abar Agartala sohoro khai chini Tiprasa no business khainani sep riya, abo wng manglak hai si. Ang abono sana muchungo, chini manoniyo, আমি মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীকে দৃষ্টি আকর্ষণ করে বলছি, আপনাদের উদ্দেশ্য, আপনাদের লক্ষ্য এক ত্রিপুরা, শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা যদি হয়, তাহলে আগরতলা শহরে শুধু নন তিপ্রাসারাই দোকান দিতে পারবে, তিপ্রাসারা কেন দোকান দিতে পারবে না? এই প্রশ্ন আপনার কাছে আমার রইল। পুরা তিপ্রাসাদের কাছে আপনি এটা জবাব দিতে হবে। যদি না হয়, আগরতলা বাইরে যারা এডিসি এরিয়াতে নন তিপ্রাসা যারা ব্যবসা করেছে বা দোকান দিচ্ছে, আমরা বাধ্য হব তাদেরকেও এই অসুবিধাতে ফেলে দেওয়ার জন্য। আমার আপিল থাকবে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর কাছে, আপনি যদি চান এক ত্রিপুরা শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা করতে, তাহলে এই সব জিনিস, ছোট ছোট জিনিসকে আপনি নাজারান্দাজ করে চলবে না। এই সব জিনিসকে আপনাকে ভালো করে দেখতে হবে, এটাই আপনার কাছে appeal. Ang sana muchungma mosi, BJP rokni naharmung, tabuk to Government of Tripura BJP no. Bongni naharmung jodi ek Tripura shreshto Tripura hwnkhe, chini mo Agartala sohoro sudu wansa rok simi dukan ri mannai, wansa rok simi business khai mannai, Tiprasa rok khlai maya, abo tongnani kok ya. Jodi mo khlai tongmani Lekchomoni o khlaijakha, Abhoynogor o khlaijakha, Nondonogor o khlaijakha, tabuk je khoroksa chini takhuk mwnai bo Holy Cross o pori tongnai, bo bini Holy Cross ni fee klok yangwi thaisuk phalwi bo bini fee phunani bagwi bo dukan rimani, a jaga bo bono kasujak hai se. Mo jodi mwthakjak ya hwnkhe Agartala ni baire je non Tiprasa rok je dukan rinai rok, bongno bo chwng kasunai, bongno bo aro dukan riya ongkhorwi rohorni chwng baidho mangnai se. Abono sana muchungo je chini BJP habango je Tiprasa neta, minister, MLA tong thanai rok, norok bo sana wngthun mukhyamantri no, jate jotono Tiprasa, non Tiprasa, Hindu, Muslim, Christian jotono Agartala sohoro business khaimana wngthun, jani jani rights abo kintu tongnani dorkar, kintu o rights no kebo segwi maya. Jodi seklaina naikha khe, jodi o rights no jodi violence khlaina naikha khe, chwng bo Tiprasa, chwng Agartala sohoro ma riya hwnkhe chwng bo ADC area o chwng bo rinani riya hai se. Chwng bo kasunai, Khumulwngo, Champaknogoro kwbangma chini ADC area ni bisingo duganai tongo, chini Khowai o tongo. Chwng ma kasunai hai se. Kasui chwng bo, jodi Agartala no chwng sep mali hwnkhe chwng khe tangwi ADC area o bongno dugan rinani sep ri tonai ba riya. Khorang ma tisalainai jotono pal khe hai se. Ang abono sana muchungo, mwnai, nwng kuno ta kiridi, nwng tini dugan rina phailiya, khwna phaidi, khwna jodi dugan rina thangwi nono jodi teisa kebeng khai, chwng Tiprasani logi tongo, nono murugwi dugan rinai hai se. Bo khomota gwnang, nwng oro dugan ta ridi hinwi nono kasunai phai, chwngbo nai nainai hai se, challenge hai se. Nondonogoro Tiprasa dugan ma riya bwle na? Nondonogor ni baire ADC area o non Tiprasa bo chwng dugan ri hai se. Nailainai challenge khe challenge hai se. Nongno khai chwng aram khai dugan ri business khai lakh lakh koti koti poti swnam tonnai. Chwng khai ro sadharon thaisuk si ma phalya. Abo kun dino wng glak hai se. Nwng kun ta kiridi, nini logi chwng Tiprasa tongo. Dugan ridi khwna, nwng tini dugan rina phailiya, kok kwrwi, khwna rina phaidi, tongo hai se. Kuno osubida hwnkhe call khaidi, nono murugwi dugan rinai, sabni khomota tong, nono phai kasu phainani chwng nainai hai se. Aswk sana muchungo. Tei kaisa appeal khaina muchungo, chini Tiprasa rokno, mohai chikon chikon kwbangma satokjagwi tongo. Kebo khorang tisaya, Lekchomoni wngthun, Abhoynogor wngthun, Nondonogor wngthun, tini khoroksa chini mwnai bo social media phai kok saka, bo saman bisi chwng sai mankha je bo satokjagwi tongo. Norok bo jodi amtwi khlaijak tongkhai, kuno kirina kwrwi khorang tisadi, social media ni bisingtwi nongni khorangno joto jagano khwnarina naidi, jotono saimani naidi, ang abono sana muchung hai se. Kuno kirina kwrwi hai se. Agartala kebni buphani sompoti hai se. Nainai khe nailainai hai se. Agartala dugan ma riya bwle, Agartala ni baire chwngbo dugan riliya. Tam khainai hai se. Aboni bagwi ang appeal khainai, jodi amhai khlaijak tongkha khai, norok siring siring khe ta tongdi, khorang tisadi hai se. Kiri kuno kwrwi, lab kwrwi hai se. Kiri tongkha mane no nwng teibo suklukjaknai. Kiriya mangnai hai se, khorang ma tisanai hai se. Nukha, nuknai hai se. Khwna dugan rina phai jodi kebeng kha khai, nuklainai hai se tam wnglai. Tini chini Honorable YTF ni President phai tongo sarigo, chwng bo bai thangwi malainai, kaham khe kok salainai, bo spot o dugan ri, o dugan sugan jotto naiwi, bono chwng khwna dugan rinai, khwna jodi teisa amo hai iro ta ridi, kasu kha khai, aboni jobab chwng rinai hai se. Phunugwi rinai chwng, kechen tongli hai se te, bohut tongkha hai se, bohut kechen tongkha. Tei kechen tongya si. Nailai khe nailainai, phunuk khe phunuklainai. Agartala o dugan ma riya hwnkhe Agartala ni phataro je dugan rinai bo chwng ridi hai si. Aswk sana muchungo belai belai hambai, khulumbai khe.